Sajeroning nglungsur karahayuan krama saha karahayuan jagat, krama pangempon Pura Batur ngamargiang upacara pakelem rahina nuni ring Danu Batur. Pakelem ring galah mangkin taler ngrastitiang jagat mapaiketan sareng kawéntenan Gunung Agung sané kantun ring level awas. Pakelem nganggén sarana wewalungan sarwa selem, inggihan marupa kambing, ayam, wiadin bébék. Pamargin bakti pakelem kadulurin antuk ngamargiang bakti pacaruan ring penepi Pura Segara Ulun Danu Batur. Pakelem puniki wantah pinaka pamargin upacara buta yadnya, sarana nglungsur amerta majeng Ida Betara pamekas Ida sané ngawisesa kawéntenan toya sakadi ring Danu Batur. Pamangku Pura Ulun Danu Batur Jero Gedé Alitan maosang, pamargin upacara pakelem puniki kamargiang pinaka dudonan upacara ngenteg linggih sané kamargiang ring Pura Pasimpangan Ulun Danu sané magenah ring Désa Penestanan Ubud. Malarapan antuk bakti pakelem, krama pangempon Pura Batur wiadin pangempon Pura Pasimpangan Ulun Danu ring Désa Penestanan nglungsur karahayuan saha kasukertan jagat Bali. Tiosan punika taler ngrastitiang kawéntenan Gunung Agung sané kantun ring level awas, mangda nénten kantos erupsi. Napi malih kawéntenan toya pinaka wit kahuripan samian sané wénten ring jagaté, majanten mangda setata suci kawéntenannyané. Bakti sané katur mangkin kawastanin bakti pakelem, druén dané krama Désa Penestan. Sajeroning nyanggra karya, pamlaspas, mendem pedagingan, miwah sanes karuntutin antuk bakti pakelem riki ring Pura Ulun Danu Batur. Taler Ida ngastawa ngastitiang jagat Bali puniki mangda setata pulih merta, rahajeng, trepti, gemah limpah, luh nyinawe, sarwa tinandur, sarwa timupu. Jero Gedé Alitan ngwewehin Pura Ulun Danu Batur sareng danunyané majanten nénten prasida kapalasang pamekas ring kawéntenan pura sané pinaka sungsungan krama subak ring Bali, sakadi Pura Masceti, Pura Pasimpangan, Pura Panti, Ulun Suwi, wiadin Bedugul, sané wénten ring satunggil sawah ring Bali. Bakti pakelem sané kapuput Ida Sulinggih puniki katur wewalungan sarwa selem sakadi kambing, ayam, wiadin bébék. Sadurung kalanturang ring tengahing danu, samian wewalungan kaping riin kasuciang dumun. Mawinan Pura Ulun Danu Batur, struktur daripada Pura Ulun Danu Batur niki, asiki Pura Ulun Danu Batur niki dados junjungan umat Hindu, subak khususnya ring Bali sareng sami. Soran punika wénten masceti, Pura Masceti. Soran ring masceti wénten punika Pura Panti. Usan Panti raris wénten Ulun Suwi. Usan Ulun Suwi ring pangalapan suang-suang punika kawastanin Dugul utawi ring pategalan Pepuun, ring sawah punika Dugul. Salami kalih sasih ngawit kawéntenan Gunung Agung sané katarka jagi meletus, sampun petang désa pakraman ring Bali sané ngamargiang upacara bakti pakelem ring Danu Batur. Agus Sudiatmika miwah Winata, Bali TV.